Bueno amigos, por aquí me encuentro en un nacimiento de agua. Este nacimiento de agua lo hemos tratado de cuidar, sembrándole árboles frescos como naceros, cachingos y una mata que por acá no es muy común, pero por ahí me conseguí una semillita de bore que también es muy fresca. Y bueno, ya cada vez va aumentando más el agüita. Antes era más poquita, pero ya ha ido aumentando, gracias a Dios.